Woi, gaya dia tu bah. Sampai malam, bos. Oh, ya, nampak itu hijab tidak apa, tidak menjadi penghalang untuk kita jadi rock. Welcome back. Kita buat reaction video lagi, Iway Asiska. Macam dulu pernah kita react, kalau saya tidak silap ya. Oke guys, terima kasih banyak-banyak karena request ya. Dan seterusnya saya menunggu kalian buat request di bawah ya, comment section kita. Iya. Dan jangan juga lupa like, subscribe kalau kamu belum subscribe. Nama saya Leon dan ini anak saya Abel. So hari ini, iya, The Final Countdown Rock versus Dangdut. Wah, ini exciting tau sebab dia campur dangdut. Dia remix. Macam remix begitu kan? Oh, cover lah, memang cover lah. Sebab original dia ialah The Final Countdown is a song by the Swedish rock band Europe. Band. Released in 1986, written by the lead singer Joey Tempest. Oh. Zaman-zaman, zaman saya lah ini. Ya. Yang masa ini, masa yang ibu-ibu bapa kita yang kuat memukul lagi itu. Yang sikit-sikit. Oh my God. Banyaklah ibu bapa 80s punya kan yang kuat memukul sikit-sikit. Wah, gitu. Saya hidup masa itu ya. Nda, main-main. Oke. Saya kasih senyum ja kamu. Kita mulakan video ini. Sebelum itu, kalau kamu mau yang full video ada di description ya. Description. Jadi jangan kamu lupa melawat dia punya video asal. Kalau kamu belum lagi subscribe, subscribe di Tri Asiska. Ya, Three Way. Ya, three way pula, tiga jalan. Three Way Asiska. Okay, let's go. Wow, Magically, bos. Boleh tunggu ya. Magically. Okey, okey. Oh, dia punya intro masih original punya intro. Ya, itu memang highlight tu sebab masih lagi. Sampai sekarang tahu tu siapa aja yang Countdown, tahu kan? Ya. Ini dia orang buat nampak macam live di open space live, wah. Pakai hijab. Oh, macam ini konsert, Bel? Yes. Oh, macam. Pada dangdut. Oh, okey. Masuk dah. Dangdut dia di mana? Itulah, masuk dah. Oh, masuk dah, okey. Terlampau lambat bah, aku mau tunggu. Kita mesti break dulu. Eh, belum lagi. Oh. Tunggu. Bukan live, dia macam dia sudah recording suara dia satu kali, lepas tu baru buat video. MV. Oh, baru MV. Jadi bukan live kita dengar ya. Sorry, sorry. Tapi itu way diorang untuk lagi mantap, lagi keren lagu diorang. Yes. Okay. Pre-recording. Ya, dia recording lah kan. Pre-recording. Wah, suara. Oh, okey, okey. Live juga. Baru dia orang kasi overlay saja lain-lain video itu. Oh, okey, okey. Oh, part ini baru dengar lah dia punya apa, dangdut. Ada itu flute, ada itu apa itu, bongo. Bukan, bukan, macam kompang. Macam kompang, macam tu apa si Camit pukul tu apa itu? Saya lupa dah. Lupa ya. Apa tu? Koplo, koplo ya, koplo masuk kan? Koplo, okey. Oh. Woi, gaya dia tu, bah. Sampai malam, bos. Oh, ya, nampak itu hijab tidak apa, tidak menjadi penghalang untuk kita jadi rock. Tengok nampak dia pun awesome rock juga kan, biarpun pakai hijab. Woi, kamera pun awesome ah. Cut. Dari sini dengar betul lah dia punya koplo kan. Oi. Woi. Dia punya style pun masih 80s loh, dia rambut itu. Masih lagi panjang. Ya, masih dia punya tema mungkin lah, kita 80s ya. Rockers perlu feel. Oh, semua pun macam gaya 80s. Woi, berasap gitarnya. Semua main gitar, ah, tu. Vokalis pun main gitar, ah. Oh. Ya, dia guna bass. Di vokalis pakai bass, boleh tahan, ah. Hai, suara. Dia punya suara matching sama lagu itu, boleh tahan. Dia rockers. Rockers, sebab makeup dia lagi begitu. Jiwai. Dengan baju-baju hitam. Memang rockers mesti kebanyakan pakai baju hitam kah? Sebab dorang kan? Iya. So, jadi nampak saya ni rockers juga lah ni. Pakai baju hitam. Oi. Suara dia macam Bonnie Tyler. Bonnie Tyler punya suara. Gila, pandai bergitar. Oi. Wah, gitu. Kita nampak lah kan, dangdut boleh masuk pigi rock punya apa, music. Hah? Dia boleh remix. Kalau saya pun Indonesia, terus saya bilang, "Oh, dangdut." Begitu lah. Itu dia punya sign lah, negara punya sign kan kalau music. Indonesia, dangdut. Oh, gitu. Dangdut. Jadi kalau Malaysia? Malaysia. Ting. Tidak tahu. Banyak dia, bah, banyak pop. Itulah. Satu, itu negara Indonesia kan mesti kau. Okey. Kalau lagu, lagu-lagu dorang kebanyakan dangdut. Ya, kalau tampat-tampat, banyak di Bali begitu. Dia banyak, saat itulah, oh, Indonesia orang kenal bah, banyak betul dia punya sign begitu. Yang boleh orang kenal macam baju. Okey, batik. Oh, begitu. Boleh tahu. Kan? Ya, mantap lah. Cantik lah. Tapi kita nampak lah dia punya koplo di sini memang koplo kan nama itu. Mau komen ja lah di bawah, macam koplo lah saya tahu. Ini mantap lah. Memang dorang punya mixing tu bagus. Yes. So guys, sampai sini dulu lah video ini ya. Jangan kamu lupa komen, like, and subscribe. Terima kasih banyak-banyak. Jumpa lagi.